أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала боху, муьлхха الشيطان يعدكم الفقر. ШайтӀано къел, мискал ваӀда до шуна боху. ويأمركم بالفحشاء, доьхадерг леладе олу шуна. АллахӀ Дала дуккха меттигашка Къуръан билгал ма дина شياطين الإنس والجن. Жинийн шайтӀанаш ду, адамийн шайтӀанаш. Адам шайтӀа хуьлу, жинийн шайтӀа хуьлу. Адам шайтӀа хуьлу. АллахӀан эсалле Далла дуьхьал ваьлла волуш волу стаг, цунах шайтӀа олу. АллахӀ Дала шен балхана, шен шариӀатан, шен динан нийсонна дуьхьал ваьлла волуш стаг, цунах шайтӀа олу. АллахӀ Дала хӀокху аятехь хьадалийна Ӏеламнаха боху: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء аьлча, оцу шайтӀано къел а тӀехьоьху шуна, доьхадалчунна омра а до цо. Яъни, бусалба стаг ву бохуш лелаш ву цхьа стаг. Оцу стага нагахь санна зина тӀехьоьхуш валахь боху, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьадисашкахь билггал, сарихьан, билггал хьаолуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа ма аьлла шен хьадисашкахь, зина леладар къел, мискал тӀейохьуш ду. Къел а тӀейохьу цо, мискал а тӀейохьу цо, зина леладар. Амма и зина даржош, и зинах и нахана юкъахь даьржаш, цунах самукъа долуш, и омра деш болуш болу нах, АллахӀ Дала шайтӀанаш ду боху. Адам делахь башха бац, жин делахь башха бац. Жинашха шайтӀа дерг хир иза, я адамах шайтӀа дерг хир иза. И хӀума даржош верг, и мила ву боху Дала? ШайтӀа ду иза. АллахӀа боху иза, шайтӀа ду. Ма доккха хӀума ду адамана шех шайтӀа алар. И шайтӀа цунах маца эр ду? АллахӀа хьан боху вай, мила ду шайтӀа? Вон хӀума даржош дерг ду шайтӀа. Вон хӀума даржош дерг ду, и мискал нахана тӀейохьуш дерг, иза шайтӀа ду боху АллахӀ Дала. АллахӀа боху шайтӀа. Дала боху, зина деш верг, цуьнан зуда ялор яц, цуьнга маре йохуьйтур яц, إلا زانية, ша санна зина лелош верг бен. أو مشركة, я керста зуда бен. Керста мушрик йохуьйтур ю цуьнга, я зина лелош верг йохуьйтур ю, зина дина валахь стаг. والزاني, зина лелош зуда боху, لا ينكحها إلا زان, зина лелош волчу стаге бен йохуьйтур яц, أو مشرك, я керста стаге бен йохуьйтур яц. لا حول ولا قوة إلا بالله. Керста стаге бен йохуьйтур яц, я зина лелош волчу стаге бен йохуьйтур яц. وحرم ذلك على المؤمنين, бусалба нахана хьарам дина ша иза. Тахана масане маре боьлху зудабераш, шаьш хьалха лелийна зина долуш, АллахӀ Дала ша хьарам динера боху цӀеначу стаге яхийта, и зина динчунна бен йохуьйтуш яц, сийсаз деш ду иза. Зина лелош кегий нах бу вай шортта, зударий балаза. أيها الشباب, кегий нах, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна тӀе муха хьехна: أيها الشباب, кегий нах, аьлла Пайхамара. من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Шен зуда яла аьтто болчо шайн зударий балабайша. فمن لم يستطع فعليه بالصوم. Ницкъ кхочуш воцчо марха кхабийша. فإنه له وجاء. Иза цунна ларвар ду, пардо ду, чӀагӀо ю, гӀагӀ ду иза ларвеш. Оцу динах, кхидолчу хӀуманах хьан багахь марха хилча, хьан Делах кхерар асар ю хьоьгахь, хьо ларлур ву оцу хӀуманах. Цо хьан шахӀват охьа а цхьаъ ву дан дегӀ лаам, маса хилар ву. Хьан ницкъ кхачаш хьо вацахь зуда яло, цо марха дечо зина дийр ма дац, и зина цо дечу хенахь бусалба а волуш. Яъни ийман цӀенделла дӀадаьлла долчу хенахь хьолахь бен дийр дац. Яъни оццул охьа долуш ду ийман, зина, оцунах и стаг хьакхалучу хенахь. И хьакха ма веллинехь оцу зина, волуш нахь ийман дӀа а даьлла бен цо зина дийр дац. Хьан боху Мухьаммад? ДӀадаьллачул тӀаьхьа зина доккха къа хууш вац ша. Яъни стаг вер дӀадаьлла, уггар доккха стаг, маьрша бусалба стаг вер. И дӀадаьлча, шолгӀа къа зина ду, Ахьмад бин Хьанбал. Цул а доккха долуш къа, гучудаьлла дац шена, зеделла дац шена, стаг вер ду. Стаг вер дӀадаьлча, уггар доккха къа зина ду-кх аьлла Ахьмад, АллахӀ волчун хӀусамнене цхьа зина лелла ду-кх. Уггар АллахӀана ца дезаш долу боьха къа. Хьайн лулахочунна хӀусамнене зина леладар. Арахьа болуш болу зина леладарал а, оццул боьха вай дуьйцуш долу арахьа болу зударша лелош долу зинал а, уггар кхин а боьха миллион раз кхин а оццул сов долуш ду АллахӀана гергахь лулахочу зудчуьнца леладар. Лулахо хьакъ дохийна, хьурмат дохийна, цуьнан зудчуьнца зина йина, АллахӀана гергахь уггар цӀена йиш ю хьо лелош. Цундела ма дукха даьржина ду и хӀума. И ирча долуш долу хӀума, адамаш шайна Ӏазап хьакъ деш долу хӀума, ма дукха даьржина ду нахана. Лераме бусулба нах. Сийдина Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аьлла: «كما تدين تدان». Ахь дӀадиннарг хьан а хир ду. Ахь йиттича некъ хьан йоьлла некъ. Ахь етта некъ хьан йоьлла хьуна. Яъни, كما تدين, диннарг дӀадекъадо. Иштта цхьа дийцаршкахь ма-хиллара, зеделла дийцарш доцуш, Ӏеламчу наха, цхьаболу Ӏеламчу наха ма-аллара, зинаш лелош болчу нахана, шайн доьзалшкахь я хӀусамнанашкахь дӀадекъаделла, вал-Ӏиязу биллахӀ. Дала вай ларвойла. Цхьа юрт юртахь хьалаьцна, цу юьртахь деш зина делахь, шиъ валахь, итт валахь, цхьа валахь, стаг хила, зударий хила, зина лелош валахь, цигахь риба процент лелош валахь, АллахӀ Дала оцу нахана Ӏазап хьакъ дийр ду. Яъни, оцу наха шаьш шайна тӀехьехна и Ӏазап. Муха боху Пайхамара, Ӏалайхиссалам: «أحلوا بأنفسهم عذاب الله». Шаьш шайн талхамашца шайна хьанал ду цара Ӏазап Далла. И хьакъ далаза юрт яц вай юьрташкахь. И хьакъ далаза, и кхачаза котар ца йитина вай юьрташкахь. Вай Ӏаш долчу мехкашкахь. И кхачаза зина, риба, хьакъ далаза куп ца йитина, ца дисина вай юьрташкахь. Ма доккха ду иза. Ма ирча ду. Муьлххачу метте вай дехаш долу мехкан гонахьа долуш долчу мехкашка ванаш, мичча метте хьо дӀавахча, вайнехан зудабераш ду массанхьа зина. Бухка а бухкуш мехала, маца хилла иза цкъа хӀинца бара. Механа ахча дӀа а луш, чу а боьлхуш, ма дукха хезна кху лергаш, ма дукха хезна кху шу хӀоранний лергаш и боху, ма дукха-дукха и даьржина. Вайнехан зудабераш, лераме бусулба нах, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уммат хилчахьана шаьрга ю вайнехан. Делахь вайна чӀогӀа хилар ма Ӏийжа-м, уггар хьалха вайша чуьра дуьйна дӀадуьйна ма деза вай. Цундела дуьйцу вай вайнехан. Вайша хӀора куьйга кӀелахь йолчун дола дан деза вай. Вайша хӀора боьрша стаг вухакхета веза оцу зинах. Юхавала веза, зуда муххале а, боьрша стаг муххале а, оцу зинах вай Ӏаддитина, тоба дина. Оцу АллахӀан, ла къуввата илла биллахӀ. АллахӀ вац шуна вай дицдина Ӏаш. АллахӀ вац шуна вайна хан ян ву шуна иза дицдеш вац шуна цхьана хӀуманна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, и зина, и боьха долуш долу хӀума, боьрша нахах зудабераш тардалар, зударех тегий тарбалар, нахана юкъахь даьржаш хӀун хуьлу, فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله. Шайн догӀмашца шаьш шайна и Ӏазап хьанал. Адам тӀаьхьенах долу вай массо а гӀалатлон дайш ду, вай гӀоле верг а тоба дина тӀевоьлуш верг ву. Лераме бусулба нах, тахана хан хилла шуна вайн тоба дан, вайн тӀедерза, вай юхадовла, вай вешан догӀмаш, вешан доьзалш, вешан бехке меттигаш ларъяр, Делан омран муьтӀахь хиларца, АллахӀ Дала Шена муьтӀахь хилларш, Шех кхоьруш берш, царна беркате рицкъанаш лур ду Ша, царна ца моьттучу агӀор, церан дуьне тадийр ду Ша, эхартахь а, даим хир долу эхартахь лекха хир ялсаманеш лур ю Ша. Ма боху АллахӀ Дала. Оцу лекха волчу Дала шен ниӀмате ялсаманеш лойла вайна, оцу лекха волчу Дала шен лазаме хир долчу жоьжахатин Ӏазапах лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.